Yang akur sama saudara berdua, jangan suka bertengkar di depan mata orang tua. Jadinya mendalam selfie bakal pikiran orang tua. Mak, buat masak sore udah ada belum? Sekarang begini mendalam. Saya Mak. Kalau baru pulang habis dengan kambing, apa salahnya lu lihat lagi di belakang, takutnya makan kangkung orang ya toh ya? Iya, sekalian Iya. Ada pohon rumah buat Iya. lumayan buat nambah-nambahin Pak masak kayu bakar. Iya, ataupun kayu kalau ada kata lu habis nangon kambing, ada kayu sepotong dua potong bawa pulang ya toh ya. Iya. Kalau selfie mau ikut? Apa mau di rumah? Selfie mah di rumah aja, biarin nemenin Yaudah, emak saya dah. lihat kayu dulu ya, Iya, nungguin iya. buat sore. Iya, nanti pulang jangan agak sore ya tong. Salam selfie sama adik lu suka jangan bertengkar. Jadi bakal pikiran mak dah. Udah, Ma, yang sabar aja, Ma. Iya. Udah watak anak kayak begitu, Ma. Iya, kalau gue pikir-pikir mana gue punya utang sama Tuan Tepu. Ya udah, Ma, yuk. Kita beli beras ya. Gue masak air dulu ya dong ya. Bingung, gue punya utang sama Tuan Tepu. Nanti kalau ada kata tangan-tangan kaki-kakinya Tuan Tepu kemarin minta utang lagi penting ya Allah. Saya waktu dulu ini rumahnya di sini di bawah pohon. Ah, lu ketok dah. Bang, bang, oh, bang, oh, bang, oh, ya. Assalamualaikum. Kesalam. Tetamu ya? Iya. Mungkin tukang harian kali ini. Maaf ya bang ya, saya nggak ngebagi dulu. Oi. Atau ke bang-bang harian? Bukan bu. Coba ibu keluar dulu. Oh, barangkali tetamu penting ya? Iya, penting banget. Abang nang diem dulu di depan bang ya. Iya. Saya mau buka pintu. Ini maklum lah rumah saya mah ditunjangnya sama alu bang ya. Iya, saya buka tahu. Pintu bang ya. Tapi rapi juga bu ini di alu. Keroket, gedeblu. Udah berapa bulan? 3 bulan, tunggal. Ada siapa sih bang di luar rame-rame aja sih bang? Tetamu. Oh iya. Ini bang Keplet atau bang Ceklet? Iya. Salim dulu. Oh, bang Laut ya? Sama siapa sih bang? Saya datang kemari bu bertiga. Oh bertiga. Sama Bang Mandor Gajah Baro. Oh Bang Mandor Gajah Baro. Mungkin ibu juga kan sudah tahu kedatangan saya kemari kan? Iya benar bang. Iya. Mungkin, ini sepi, tinggal ibu doang sendiri. Anak saya yang perempuan lagi nyuci piring, Iya. kalau yang lelaki sebendala lagi jaga kambing bang di kebun. Ini begini bu. Iya bang. Datangnya saya kemari ke tempat ibu. Benar bang. Saya mau nagih tunggakan pajak yang ibu belum bayar 3 bulan lamanya sama Tuan Tepu. Bang, saya minta maaf 1000 maaf bang. Saya emang itu nyutang sama Tuan Tepu udah besar jumlahnya bang. Kalau dipikir-pikir mah bang, saya kayaknya nggak kuat bayar dah bang. Saya tempo sebulan lagi aja bang. Bu, saya bang. Apa kira-kira cukup sama tempo? Setiap saya datang nagih upeti, ibu selalu tempo. Bukan begitu bang. Tahu sendiri kan bang, saya seorang janda. Cuman Hana bertiga sama anak saya. Anak saya juga yang cowok belum. Sini bu. Iya bang. Bu. Ya. Saya bang. Benar bang. Iya bang. Hah? Enggak sama Tuan Tepu 3 bulan lamanya belum bayar upeti. Kalau misal kata ibu tempo mulu tempo, kapan lu bayarnya? Ya bang, saya mohon maaf, saya tempo sebulan lagi deh bang. Nanti Mana? Kalau ada kata kangkung saya bisa keambil, terus saya jual ke Bapak Haji Ali Bewok, terus saya buat bayar Tuan Tepung udah bayar utang. Kalau saya nggak hasil lagi upeti 3 bulan yang ibu belum setorin, saya malu sama Tuan Tepung. Saya pulang nggak bawa hasil. Sekarang gini aja deh, Bu. Kenapa bang? Kalau Bu Sarti ini hari kagak bayar upeti, kebun yang begitu luas di belakang, berapa bau ini kebun? Di bang ini harta benda dari suami saya ketinggalan almarhum. Mau dijual? Kagak bang. Saya nggak mau jual bang sama tua depuk. Demi Allah bang, saya nggak mau jual bang. Terpaksa ini hari kita rampas. Ini Jangan bang, jangan begitu aja bang, begitu mudahnya abang mau rampas tanah milik dari saya. Ini tanah ibu di belakang yang begitu luas mau dijadiin tangsi sama Tuan Depuk. Saya nggak mau bang. Saya nggak mau, walaupun abang merasa saya kayak santet, nggak mau saya sampai tanah warisan dari suami saya jatuh ke dalam tangan Tuan Depuk. Begitu keras sih. Lebih baik abang pada pulang bang. Oh abang disuap sama Tuan Depuk. Jangan mentang-mentang makan surabaya enak. Kalau mau bicara sama saya. Abang menginjak-injak bangsa sendiri bang. Tanggung jawab kebon sama punya utang terima kalau saya datang. Udah bang, jangan berputar lidah abang ini berangkat dari rumah saya bang. Abang membela hak, membela Tuan Depuk, hak berkulit putih, bangsa sendiri diinjak-injak. Bu, Kau punya Cukup. pikiran orang Indonesia Bu. ya. Saya tanya sekali lagi. Kenapa bang? Nista Maja Utama Gak mau bang. mau dijual atau tidak nih? Tidak bang, saya tidak mungkin saya pertahankan bang. Hei! Jangan lawan sama habis tuan. Baterainya nih. Siapa nih? Siapa nih kita nih? Hah? Siapa nih? Ini orang? Begini gue tanya. Bang, Ya. mohon maaf bang. Saya maaf. Ada urusan apa lu ini? Biar urusan apa ibu? Nah ini orang tua saya, kami ini rumah tangga saya bang. Jadi lu anaknya? Saya bang. Bang, boleh saya tanya bang? Ya. Ini kenapa abang saya pulang orang tua saya udah basah kuyup abang acak-acak. Oh udah jelas. Emang ada Karena apa, Bang? dia nggak mau bayar upeti yang jaga 3 bulan. Hah? Ini hari. Pokoknya bisa nggak bisa tanahnya ini hari gue mau ukur, gue mau ambil kasih tuan lu. Bang, kan orang tua saya mungkin belum bisa bayar karena emang nggak punya uang bang. Saya juga belum kerja bang. Nah, justru itu. Ini bocah bagus bisa ngomong. Bayar uang upeti ini hari tanah lu gue mau rampas. Kok bisa gitu bang? Oh jelas. Kalau ini hari gua nggak sampai gagal ngambil tanah lu, terpaksa malu gua buat tuan. Udah bang, Gitu bang. Itu bener. Mendingan abang pulang aja laporan sama tuan Depuk. Bahwa tanah ibu Sartika Dewi nggak bakal dijual bang. Masalah utang nanti kalau saya kerja saya bayar bang. Hei, Saya bang. bocah bagus. Saya. Gua tanya. Hah? Apa nanya apa? Siapa perempuan tadi? Maksudnya bang? Yang gua siksa. Itu orang tua saya bang sama orang tua saya. Orang tua lu. Betul. Berarti lu anaknya. Betul saya. Putra dari Ibu Sarti. Betul masalah bang. Saya masalah bang. Putranya. Lu tahu ibu lu gua siksa. Dikarenakan sudah 3 bulan nunggak utang sama tuan Depuk. Kan tadi saya bilang bang, masalah utang nanti kalau saya punya uang saya bayar bang. Hah? Lu bilang gampang, tapi ibu lu janji mulu. Kapan lu bayarnya? Gua bilang kalau misal kata nggak bisa bayar upeti yang 3 bulan sama tuan Depuk, tanah yang begitu luas di belakang ini mau dijual nggak? Jangan bang, itu peninggalan orang tua saya bang, buat nanti saya bang ada keperluan bang. Gua tanya siapa nama lo? Saya Mandala bang. Mandala? Betul. Putra dari Haji Marjuki. Nggak salah bang. Ingat, Marjuki yang telah ditembak mati kepalanya sama tuan Depuk. Bang, abang bicara kematian bapak saya udah saya anggap takdir bang. Tapi kenapa abang masih tega bang menindas rakyat sendiri bang? Abang nggak salah kalau saya bilang abang adalah pengkhianat bangsa, penghisap darah bangsa sendiri bang. Lu jangan hormat. Itu udah keinginan gua. Coba kalau seandainya orang seperti abang mau bersatu melawan orang-orang antek-anteknya tuan Depuk, kita pasti kuat bang. Lu jangan hormat. Lu jangan nasihatin gua. Itu udah keinginan gua. Lu jual gak? Nggak bakal bang. Hah? Buat saya nanti. Oh berarti hilang Haji Marjuki. Orang tua lu pembangkang pada tuan Depuk, sekarang lu pembangkang. Tangkap! Awas. Hati-hati. Buat para penonton, jangan ada di depan. Hati-hati. Para penonton, jauh dari jangan ada yang saling mengganggu. Buat RT Marwe, buat Bapak Haji Ali Bewok YouTube. Buat Ibu Tani, buat Mas Kohar beserta keluarganya yang hari ini hadir di kampung Cengkareng. Ayo Bang Doble. Yang dimana PKLB ya. Bapak Haji Ali Bewok. Buat Bapak Haji Ali Bewok. Iya. Hati-hati. Hati-hati Gajah Maro. Para penonton, hati-hati Raja Baro. Dari jauh kapal diangkat, maka tiang kali kemudi. Dari jauh saya datang, Bapak RT Marwi. ingin berbaik budi, ingin berubah. Kedua jawara Cengkareng ini hari-hari. Abang gua ketua jawara Cengkareng Ahmad Bareng, adeknya Haji Bareng. Silakan dulu mereka. Bapak Haji Ali udah aja yaksiin yang kamu PKLB. Iya, ini dia anak-anak dari PKLB. Awas, hati-hati, hati-hati Gajah Barong. Iya. Buat Bapak RT Barwin, buat Pak RW, Komandor Balik Mas. Iya, hati-hati. Iya. Wah, satu perguruan, jangan ada yang saling mengganggu. Iya, iya, ah, iya, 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 iya. Yes. Ah. Bapak kita, Bapak Haji Ali Bewok, buat Kode Kohar beserta keluarganya. Ini hari gua bangga. Abang gua ketua dari Jawara Muhammad Bareng hadir menyaksikan PKLB kiamat. Silakan. Gua bangga sama keluarga besar Jawara Cengkareng. Ayo, silakan. Gua cari saudara, bukan cari musuh. Silakan. Silakan. Iya. Ah. Hati-hati. Awas. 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 Hati-hati. Gajah Barong. Iya. Awas. Iya. Lu punya urusan apa? Jangan siksa saya, Bang. Saya, Bang. Tidak beri kemanusiaan. Ini kesalahanmu. Selama 3 bulan berturut-turut aku menagih gaji. Mana bayar hutangmu? Ampun, Bang. Urusan lu belum beres sama tuan tebak. Sok bahaya lu dengan dia. Utang bayar. Ampun, Bang. Bukan saya bermaksud untuk memberontak atau memberontak. Ada aja gua. Kok Nur nyampe. Terima kasih Pak. Saya tidak reda, tidak senang anak saya diperlukan. Jangan berontak lu sama tuan lu. Tanggung jawab bapak lu belum beres. Menang. Walaupun kita diberi bersama tuan lu. Jangan Bang. Saya tidak ampun Bang. Bang aja baru kecil. Tanggung jawab lu. Jangan macam-macam sama tuan lu. Bapak lu mati nembak sama tuan lu. Bang Surya. Bang Manur Kaca Baru. Kita seret. Kita bawa ke markas Tuan Gepuk supaya buat bukti. Jangan Bang, anak saya jangan diserai ke tuan Depuk, udah pasti anak saya dimasukin dalam penjara Bang. Kita tiga. Kita perlu mendalam. Seret. Ya Allah. Bang aja Apa lo? aja sama anak saya Bang. Awas. Gua bilang sama Bang Muhammad Baron awas lo. Abang Gua gampar gua bilang sama gua si Baron. membela Diam. tuan Depuk. Masa sendiri abang injak-injak. Diam. Gua bacakan diam. Awas. Lapor sama Jawara Cengkareng awas lo ya. Jangan mentang-mentang makan enak. Habisnya selfie kita. Mendala disawer duit gua diambil. Sial mana? Gua buat beli obat ini betadine. Gua mah. Anak sih digebukin gua diambil. Ayahnya mah dapat gocap di gua. Sekarang begini dong ya. Adek lu kan ada di bawah beton Depuk. Sekarang mah baru ingat. Mau punya adek namanya Haji Burham. Apa salahnya lu minta tolong? Bilangin cing lu bawa adek lu namanya Mendala dibawa sama tuan Depuk ya dong ya. Yarin mama di rumah aja, mama ngomong ke sono lah, awak gua lemes. Udah, lu malah lemes gak masih muda, gua takut pingsan di jalanan ya dong ya. Kagak gua mau biar dia tua ini. Banyak doyan sama gua. Udah nong ya, lu ke sono ya nong ya. Bye-bye nong ya. Baiklah kalau begitu saya tunggu apa kabarnya dari Semendala. Ketika warisan abang keterlaluan, Arab disuruh makan, hanya ada satu. Mainnya begitu kasar. Sang monyong, sang monyong. Tadi dulu. Kenapa? Tadi dulu, kan kemonyong-monyong lu. Bibirnya monyong. Kemonyong-monyong. Enggak ada. Assalamualaikum. Tetangga sehat. Ini tetangga kita semua ini orang Cengkareng. Pak, cendaka saya begini emang BH-nya kendor. Ah, mau tuh cendakap ayah. Kenal sama saya. Kagak, pulang lah. RT, mana RT? Kagak kelihatan ubun-ubunannya dia. Oh di belakang. RT maaf. Ah, nyanyi. Ngalah, saya nyanyi balonku aja meleduk mulu. Mana sekali meleduk hatiku sangat kacau. Dor. Kenal sama kita Pak? Enggak nonton TikTok. Celananya gede jasa. Hah? Jarang emang. Lantaran begini kita jarang main TikTok. Tapi alhamdulillah Pak, menjangan kita jadi main TikTok nih ya. Alhamdulillah sekarang mah di rumah jualan. Iya, TV saya jual, kasur saya jual, lemari saya jual, pakaian saya buntilin saya jual. Apalagi ini nyodok-nyodok aja. Kekurang duit kali. Insyaallah, alhamdulillah Bang. Menjangan jadi TikTok biar kata kita hidup kita ama wa kita, ama teteh, ama aa. Alhamdulillah sekarang juga saya menjaga TikTokan jadi usaha. Jadi pengusaha enak nih ya. 3 usaha yang saya telatenin. Usaha pulang malam biar nggak diomelin teteh sama uang. Usaha yang kedua, usaha biar saya nyanyi. Mendingan tumbuk bobokong saya kok suruh nyanyi Bang. Kalau nyanyi dangdut saya bisa. Satu, nyanyi apa? Ah? Tumbuk bobokong gua aja Ki. Hah? Apalagi Nana? Cinta ke cengkuk main di kolong ayah. Alhamdulillah kok nih yang saya telatenin usaha satu. Usaha gimana nyumpetin duit biar gak ketahuan bini. Lelaki gua bongkar sama gua. Alhamdulillah kita hidup sama teteh, sama uwa, sama aa, mana kita mah ganteng. Mah tetep aja sih kita mau ke rumah saya biar kata teteh cerewet juga. Nyanyi. Nyanyi. Sang kodok sa. Sagodok dulu teh dulu teh. Bos, bener tega bos. Sebut, Bos Surya. Apa itu lembek-lembek? Itu apa? Memang sama saya punya gua. Gua mah kagak sengaja, gua mah. Ya bukan apa teh, kalau kita lagi ada tetamu tuh teman saya Bang Surya, Boneng. Emang kenal itu? Alhamdulillah. Oh kenal? Kagak. Tuh. Tuh. Siapa itu? Dia Bapak RT ini mah. PRT. Alhamdulillah. PRT pakai ngerepotin. Wah syukurilah. Oh, terus? Wah nikmatilah. Wah kalau ada mah yang onglen lah. Kok ini loncok? Oh masih sadip. Tuh. Tuh. Gua segenap jasa. Ayo bang, kalau siapa lagi ayo buruan. Yang ini mah dibungkus. Ini. Woi tarik. Woi, aduh lu bego, lu mah tolong rokok lu. Hah? Atau orang rokok lu di bawah. Enakan yang udah disundut. Ay. Apa, A? Saya dibagi rokok, A. Rokoknya Ong Bool. Ong Bool. Lu megang apa lu? Duit. Duit. Gak boleh megang duit lu mah. Kata sama kagak boleh megang duit. Taruh lah. Woi Sanip. Apa? Itu lu tadi ngapain? Lu berisik aja lu. Saya di sini lagi bersih-bersih. Itu rokok siapa? Dikasih rokok. Tadi dikasih rokok. Rokok gue sama RT. Kenapa dong? Apa kok? Lu nyanyinya nggak seru katanya. Ah. Atuh saya nyanyi balon gua cuma duduk mulu disuruh nyanyi. Kalau disuruh ke sini lah ngomong melulu kata gua kelamaan. Itu jangan. Gua mah greget ngeliat begituan greget gua mah. Biji gua tinggal sebelah hilang lagi aja ini mah. Nih dengerin nih. Lu kan tahu nih. Tahu. Ngomong sama sambal tahu cok sono. Justru ini gua lagi bilangin dia. Oh, gue pengen makan, kenapa kagak ada launya? Emang lu tadi masak apa? Tadi udah masak. Masak apa? Sambal tuyul. Sambal apa? Sambal tuyul. Katanya lu masak ayam dikuningin. Ayam dikuningin? Iya. Masak tadi? Iya. Mana bagi dong? Lu, tolol tiara, mana dari duitnya? Duit apa? Nyanyi gitu. Nanti masih ada bego. Bos Teh Solo dia. Bos Teh Solo? Iya. Iya. Iya, bos Teh Solo. Nyanyi begitu doang. Nyanyi ya. Nyanyi loh. Lagi ya. Susah banget. Biarin dong kita. Woi, lu menang banyak lu. Sini. Oh, mana tadi dia? Mana dia orangnya? Nyanyi. Iya, jilewer. Leweran dia. Woi, gua mumpung lagi bayar. Kalau gua udah bengkok susah loh. Giliran ke duit mah ketap. Duit mana tadi? Woi, nah, apa jasa? Woi, nyanyi mencinta sabun mandi tak apa, terus setabul tak apa, bal-balo. Udah namanya nyanyi bal-balo. Ini mau nyanyi, keren. Gua ntar gak jadi lah pulang malam, gua takut perkosa sama lu. Woi, woi. Bapak Haji Ali. Woi, nyanyi Mega Mendung, Sanip, nyanyi Mega Mendung. Enggak, saya pulang ah. Cepetan. Loh. MC mah pinter nyanyi tapi nyanyi belum bisa. Woi, nyanyi tuh. Kesusupan. Aduh, wah, kesusupan ambilin peneti, kesusupan. Dulu nih ada nih di kerudungan gue nih dulu gue copotin dulu. Sontek. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Dulu. Makanya yang gue pikir nih, Uwa kalau pagi dikasih sarapan makan nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Coba. Goceng. Coba. Goceng. Oke. Coba. Dua. Goceng. Coba. Goceng. Coba. Goceng. Wah. Istighfar. Ah, muji. Jauh, wah, jauh, wah. Istighfar ya, wah. Coba. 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 Goceng. Coba. Coba. Kok, duluan kok. Coba. Ash. Waalaikumsalam. Wah. Muji wah. Masa alewo. Asal lewo. Asal Allah. Hah? Jangan sampai saya telan wah. Emang gua ngomong apa? Masih.